Dis-moi des mots. Véronique Zana. Bleu. Couleur de l'été qui s'achève. La profondeur des mers et des cieux. Il est turquoise dans les eaux limpides et s'associe à merveille au fuchsia des fleurs estivales. Champ chromatique, il fait voyager de la Prusse à Berlin et devient outre-mer à perte de vue, minéral précieux issu du lapis lazuli. Animalier, il singularise les oiseaux et les papillons. L'art du bleu est de soustraire le manque d'amour. On devient bleu de l'être élu, la marque du corps après le coup reçu ou la chute. Dans les œuvres des peintres, il évite le vide et capte le regard en un emportement sublime. Fameux chez Chagall, Klein, Matisse, Miro, il est toujours vecteur d'infini, hors dimension. Il est le tangible et le visible, dans le plus abstrait de la nature. Le bleu met au travail, dans ces métiers où la chaleur de l'effort vient contredire cette tonalité froide. Symbole de l'eau fraîche, c'est une couleur dite fuyante. D'ailleurs, comment rattraper un robinet qui fuit ? Elle se fait poétique dans un procédé nommé azurage, qui crée un blanc encore plus intense et lumineux que le blanc lui-même. Couleur du calme et du régnant, il convoque la pensée et dilate le temps. Les sons sont plus précis et plus éloignés à la fois. Il teinte la veine qui conduit le rouge du sang et fait palpiter le cœur, la vie. Dans la langue de Shakespeare, il vient dire les idées noires et devient cette mélopée mélancolique qui rythme le travail dans les champs de coton. Bien connu des femmes qui deviennent mères, il vient porter la paix dans les zones en guerre, identifiant les casques des porteurs de soins. Brandi fièrement, il singularise la différence d'un regard sur le monde de ces femmes et ces hommes autistes. Le bleu dit la peur, le vaste de l'océan, et rend inoubliable la barbe de celui qui punit la curiosité dans les contes de Perrault. Elle évite le blasphème dans ces jurons jubilatoires qui nous échappent. Nom de bleu, ventre bleu, sacre bleu. J'ai pas envie qu'elle vienne cette fin d'été. J'y pense. Et puis j'oublie.